Tempat oleh-oleh yang besar banget. Wow, gede banget. Papa juga mau belanja, Kiano belanja, Papa belanja. Kalap dihapus. Dia seneng banget. Luas banget katanya tuh. Wow, gede banget Kiano. Coba nih ya. Punya kayak begini tuh, lihat tuh. Nyenengin banyak orang, lihat. Coba nonton sini yuk. Nganga. Oh sayang, ada yang punya. Kita tadi belanja, kata kasirnya ada yang punya di sini katanya. Belanjanya banyak banget tuh, lihat di situ. Belanja pas panjang. Wah. Siapa? Oh iya, kakak mau bobo nggak? Kakak masuk. Kakak seneng nggak sih di Bali? Kakak kalau misalkan mau mandi gimana? Doain gimana? Oh, sikat gigi. Oh dibuka ya? Harus dibuka? Bisa nggak bukanya? Bah, bener banget nih. Terus gimana? Ingin berenang, bangun. Papa ini, Papa ini, mau bawa kini, enggak bawa kini, bawa kini ya. Ngomong lagi apa? Bawa kini. Iya ngobrol. Ya.